Karbi Anglong arlo ningkan ko-an lone pen tovar kave, inglong arlok hormu hortar lo sai pen kachepon nang pen danglok, keso ke-un-e ahut pe aja-e pen kacharchong pon nang pen ason ason kepaphidun hai ahavar lake Borlangso Borpung Tarapung ahavar kedo arat atum henlo pusi hokpon rintilo. Borlangso pen danglok Borpung Tarapung arat atum kedamtang ningkan phokep throkkep abangke tovar kave monit chelengvong atovar anchotsi chelengbomlo. Langdamlo pulote, KAAC along kechari asorkar dambomlo vangbomlo. Lapen CEM sitame bang ko-an lone atum man-etlo. Bonta bangso Borlangso Borpung Tarapung arat aphan abangke tovar semarpi abang avedetlo. Bonta non kikhibom KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen rat aphan mathaponsi Sarihuti pen Tarapung an kacheleng thorji aphan tovar semarponlo. Bangso atovar kasemarbom adim along Karbi Anglong Digital News Forum amaiphu Retish Rongphar lapen Rapkong chunbang Mongol Lekthe pen kejapon along pachethang chunbang Clearhon Tisso, Dihin Rimbang Bapuram Senar pen danglok Team KDNF atum kasemarbom atovar along an palidamsi langcharidam. Kahumri dam ahut kethek damlong ateng abangke Sarihuti pen Borlangso lapen Borpung Tarapung adak kedo kadokave atovar semarponji aphan pura North East Special Infrastructure Development Scheme thihek pen NEIDS Central Scheme pen kadokave kuti 168 sose atangka kapanongpon along Kaliani aroi along RCC adolong pangrampet kilometer 50 sose ajak mesen atovar semarponbomsi thekponlonglo. KDNF pherangke abitung pen kahumri dam ahut kethek damlong ateng ke Sarihuti pen tovar kasemar pangchengponsi Borlangso adak an abangke inglong arlok pasurponsi tovar semarponbomsi thek damlonglo. Bangso atovar kasemarpon ketheklong lapen non kasemarponbom pen ajok kaike kacheleng arat atum abangke ning karong chipipon rintisi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pi pajirpon. Mesenlo, aphrang langdam pulote itum kedo sungpik. Ladak keso ke-un-e pen chenglok, mo barikha lo pulote ladak langthe langplengpo, ke kedam kevang sungpik, lapen ke ladak chitim ingphat ta do, kedam kevang ta sungpik, habit haram saide, damthai ave, dothai ave lapu sitame non ladak klembom tovar ke me-olo, non joipiklo nelitum. Lapen aphrang kesung, bikhek hala dolong kave pen ajoine si nelitum hathoi kedam ha Ingti Biriksa aduma kenam dam pusitame itum dam un-e hadak sangkok nang, nini nithom lason sangkok para hara chi dam un-e, thoiling un-e hadak do nangkok ipik lo. Tame non la, non laso tovar bonai do pen ke la joi bomlo, lapen ke la dolong sitame non make or-elang sita ke-orpo pusi arjulonglo. Lasi aphrang pen pulote non ke netum kedo ke joi muchot, joi muchot mane joi-o lasonsi netum theklonglo, pensi dobomlo. Neli ahin pen suri suri akardom pilo alangli keja Sar Tuliram Ronghang pen ajoksi alangli kechechak ateng pen labangso government along alangli ilitum aphan kangjinso kanghon pen alam chot kali, akam pensi nelitum aphan keklem pi pinno pusi netum Hills area ahoi pen netum suri suri akardom pilo. Bangso ahut Borlangso Basa Teron arong asar Soron Teron kethan pon ateng ke KAAC CEM Tuliram Ronghang abangke inglong arlo arat aphan kematha pen danglok alangli lamchak kipi ateng pen kachepachok abangphu pulote KAAC CEM Ronghang sangho henlo. Lasi non la tovar nangkasemar pon abangke ning ingsampiklo, athe nelitum kacheleng avarsai abangke joipik anlo pusi ningje pon. Doctor Tuliram Ronghang nangkehumri pen alangli nelitum aphan nangkechak mate rat aphan nangkachinghon pen ladak vang pen nelitum aphan kethan, alam chakchi pitekang neli non kevang pen abangke laso atovar abangke nangselam pipo pu kaningje ateng pen nelitum aphan pini an ke nanglitum sitame theklonglo ma nelitum sitame ning arong lasi kaiketa rong asor atum sitame, la hoitu arni kaprek abangke sai choklempo sitame arni kaprek la, Bristi arni abangke ining karong kedo ajoine si la tovar along pon ano ne chelangdunpo ining cheparong. Lason lasi aphrangsi abangke nelitum, ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang aphan neli ahin mate nelitum ahin pen akiro, athe kiro thepik. Lapen lake thenei ilitum Karbi Anglong along arecho puke nelitum lasi pudamlo, ilitum a-CEM Tuliram Ronghang, lahelo Karbi arecho, lason Karbi aphan kerai lapen kanghon kangjinso inglong arlo puke pin pen nelitum aphan lamchak ta nangpilo, lapen nangklem ta nangklem bomlo la tovar aphan abangke, lapen dolong aphan ta keklemji aphansi isik ponlo, lapen si choro un-e, latum aphan ta choro ponbomlo, lapen non nelitum aphan nangkepi aphan sitame, hanging bridge lapen tovar, dak pen ha Rangali, nelitum Basa Teron arong pen Rangali, laso tovar aphan ta nelitum memorandum pisi nangpiji pu alamchak pusi nelitum hala ta chonghong bomlo. Hi, albo ta alangtum keklem pon, keja pon, mepik lapen rat aphan kelang kethepik, pusi non tovar ta ali nangle bom, vang bomlo, me bomlo, nelitum akejoi van nangdolo aphrang ke tovar su, isi kedam, si jene tene, kosonsi kedam sitame non ke kedam kevang, gari motor, lason ta dam joi te joi phang ason dolo, lapusi nelitum sitame alangtum aphan kachoro alamthe ke lahelo, pusi choro ri ne. News report, KTV News.